welcome to my YouTube channel. Jadi nih, maafin aku udah makeup, kan aku makeup full deh. Nah itu video yang kedua, tadi aku udah mukbang dessert. Sekarang cake, ini aku bilang cake-nya dari Kiandra Baker. Tetap itu kan cake yang dessert yang tadi aku nggak tahu. Ini bedanya itu, ini kan cake namanya, yang tadi tuh dessert. Ini dia. Kelihatan nggak sih? Kelihatan nggak ya? Nih. Ini apa? Enak. Tapi asin. Coba lagi. Enak. Rasa bolunya itu kayak ada strawberry-nya. Padahal nggak ada, cuma atasnya doang yang ada. Ini enak banget, bro. Kalau pakai lipstick, makanya harus ini kok kremnya aku nggak suka ya. Udah di kacer koyok banget lah, plastik kan warna itu. Dan banget ya undangan di kacer. Udah aja kacau kan. Minta. Minta. Dah. Mesti nge-video gitu. Ayo nge YouTube. Ah. Di kemana tuh? Minta coklatnya. Cici. Apa tuh Pak deh? Ini undangan wae kebiasaan.